Тӑвай районӗн кану бази ҫывӑхӗнчи анлӑ уй-хир канмалли кунсенче палаткӑсемпе, шӳрпе пӗҫермелли хурансемпе ялта пурӑнакан ҫамрӑксемпе тулчӗ, кӑвайт умӗнчи хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе пуянланчӗ. Ялта чи лайӑххисем агроволонтерсен слечӗ анлӑ иртрӗ. Республикӑри мӗнпур районти яш-кӗрӗм ялпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене малашнехи аталану ҫул-йӗрне ертӳлӗх командипе сӳтсе яврӗҫ. Ялтан условисем пулччӑр тесен ӗҫлеме, паллах, ял тӑрӑхӗсене аталантарса пымалла. Ҫак комплекслӑ ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас программӑпа паянхи кун пинӗ-пинӗпе кашни ҫул тӗрлӗ проектсем ялсенче хута кайӗҫ. Паллах, пӗр ҫулта пӗтӗм ыйтӑва татса параймастӑн, но ҫак 20-30 ҫул хушши нимте туман хыҫҫӑн эпир куратпӑр халь ял тӑрӑхӗсем пысӑк утӑмсемпе маларах кайса пыраҫ. И ҫамрӑксем те халӗненеҫ. Ялтан, ялтан тухса тара ҫамрӑксен шучӗ чакса пырать. Чӑвашла калаҫма вӑтанмасть. Кунта сӗре лайӑх япала тесе шутлатпӑр эпир. Кунта пурте чӑвашла калаҫ, кураҫ, савӑнаҫ. Ҫавӑнпа питӗ кирлӗ, усӑллӑ форум пуль тесе шутлатӑп. Слетра пӗртан калаҫу форматпа иртнӗ тӗл пулусенче пуҫаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Эп хам ялта ҫуралса ӳснӗ. Мана, конечно, пӗчӗкренпех веҫех ялти пурнӑҫ килӗшет. Ӗне те суса курнӑ, выльӑхсене те пӑхнӑ. Ну, халь выльӑхсем ҫук-ха. Ялта хулари пек пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Мана ялти ҫут ҫанталӑк питӗ килӗшет, йӗри-тавра симӗс, пахчара ӗҫлеме те питӗ килӗшет. Ялта питӗ лайӑх пурнӑҫ, чун канать ялта. Тӳресем Чӑваш Республикин министрӗсем. Вӗсем ялта юлас кӑмӑллӑ ҫамрӑксене пур енлӗн пулӑшма хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Ман темшӗн ялах чун туртатчӗ, ҫавӑнпа та эпӗ Малтанах шутланӑ пулнӑ, вӑхӑт ҫитсен каялла килетӗп тесе. Вӗренсе пӗтерсен ҫавӑн пекех пулса тухрӗ. Пӗтӗм республики ҫынсене кунта пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне пӑхаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, туслашаҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсенче никама та кичем пулмарӗ. Грант илес шухӑшлисене паха проект ҫырса хатӗрлеме, финанс пӗлӗвне ӳстерме вӗрентрӗҫ. Юлия Соловьева та малашне проект ҫырса хӑйне тӗрӗслесшӗн. Ҫемьесене пулӑшас шухӑш ҫуралчӗ. Мӗн те пулсан шутласа кӑларас килет. Ку форум питӗ усӑллӑ. Ыйту пама пулать. Тенӗ ыйту паратӑп та ман ыйтӑва хуравлаҫҫӗ. Ман тата нумайрах интереслӗ шухӑшсем ҫуралӗҫ. Шутлатӑп, ку мероприятие малашне те тумалла. Мӗншӗн тесессӗн пысӑк настрой, энерги илме юрать. Тӑвай район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Михайлов хӑй те 17 ҫул хулара пурӑннӑ. Тӑван тӑрӑхра хӑйне тупма, район пурнӑҫне пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталантарма тӗллев лартнӑ вӑл. Ял хуҫалӑх отраслӗ питӗ пысӑк анлӑн аталана пуҫларӗ. Ҫакна эпир хамӑр район пирки калас пулсан, пӗлтӗр социально-экономический соревнование иртрӗ. Ытти районсем хушшинче 35 пин гектар ҫӗрсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илтӗмӗр. Малалла ӗҫлеме тӗллевсем пур, малаллах ҫамрӑк аталантаратпӑр. Уҫӑ сывлӑшра пухӑннӑ ҫамрӑксем тӗрлӗ спорт вӑййинче тупӑшрӗҫ. Волейбол, канат туртса мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Хӗрлӗ Чутайран килнӗ пикесен ушкӑнӗ вара туризм енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Пӗрремӗш хут пулин те ҫак спорт тӗсӗ кӑмӑла кайнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ну, ытларах пире ҫӳлелле хӑпарма йывӑртарах пулчӗ ӗнтӗ. И хӑш-пӗр мӗнӗсемпе усӑ курма лайӑхах пӗлеймарӑмӑр. Пирӗн ку испытани пӗрремӗш пулчӗ. Эпир ҫӗнӗ команда, пурне те хутшӑнса курас килет. Ҫынсам тунине эпир те тӑватпӑр пуль тесе шутларӑмӑр. Кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ пулӑ шӳрпине, тӗтӗмленӗ аш-какая вара нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ слета пухӑннисем. Ҫакӑнта килсе ҫӗнӗ паллашусем, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашас килет. Интереслӗ вӑйӑсем выляса хамӑра аталантарас килет. Малашне те ирттересшӗн. Вӑл тухӑҫлӑ ял ҫамрӑкӗсене пӗр лапама пухма пултаракан пӗлтерӗшлӗ пуҫару иккенне палӑртрӗҫ унта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев, Павел Иритков.